Damang dainang nainulungan di bagasa Tuhatta Yesus Kristus tapasada maruhatta martanya kita. Dame ni debata na sumurong siyan saluh na roha ima mangaramoti ate-ate roha do pikramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Huria ni Tuhan hata ni debata na sartuhita dia pada partikianon dia nek mesen barita nauli na sinurat di si Matius bidu 10 mamuka maisya naya 40 masuk maisa tuai 42 o mahata ni Tuhan. Na majakko kamu audo jinakonna jala na manjakonau na masuru audo jinakonna disi. Na majakon panurirang ala targuar panurirang dapotat upa ni panurirang na majakon partigor ala targuar partigor dapotan upa ni partigor. Na painupon aek tabar sa tau tu sahala siyan akan na meton ala targuar si siyaku ibana na tutusi tutudo na hudokot tuhamu dang na mago upana ido sahana. Huria na hinolonga di bagasa Tuhatta Yesus Kristus. Adong do filosofi ni halak Batak na madokon partatarik na soolomitok manang molo di pasikop na madokon ima molo halak Batak targuar jala tarbarita do aka pertamuei jala saya diajarun akka natoras do tu pinoparna molo di dia pinasida maringanan ikototong nunasida majakon saluh na jolma naro jalan nabukas tu bagas dinasida. Alay damang dainang diari na parpudiam memang molo ahami para teatehon. Jejak senari akka kecurigaan do namasa. Alay marhite-hite hata ni debata na satu hita dia pala partikeno di paingok musehita. Songo dia do sa sitong na sikapta di bagasan parngoluonon maradopon akka humaliangta. Di hata ni Tuhanon dung dipatupa Tuhan Yesus pangajarion taringo hadirion na harorona tutonga-tonga ni portibion dada mabuan hadamion ale mabuan perbadaan do na marlapatan di pajajor Tuhan Yesus Kristus do terjadi do parbola-bolaton antara ama do anak konna ina do boruna ina simatua do parumaina do kalana asing dang aboy sahudulan akka julma partigor do julma na partigor. Dung di patorang Tuhan Yesus pangajarioni diuduti ibana do musena mengajar kita. Berarti posisi ta ima ka julma partigor. Ala na julma partigor do hita sahudula mahita saroha mahita sapakilala mahita do Yesus. Nunga di patigor de bata hita marhite-hite ibana. Jalahata ni debataon sasitog na hata tu akka julma partigor. Buhado akka julma partigor di bagasan parngoluon.
Di bagasan ayat 41 di turpu jami taon. Di do ibana do nama jakon panurirang. Ala targuar panurirang dapotan upa ni panurirang. Alai di bagasan ayat 40 ada orang soal 40 sadai. Tung masetakas do api dia dolo Tuhan Yesus nama jako kamu. Dos doi nama jako Yesus. Wasa pola di padomu manang di pados Yesus padohani. Om mahataridaan saluhu nahita nang saudula dodo Yesus. Jadi selalu nak kajol mana porsia nang ditobu Yesus Kristus. Maruhaso jala mangulu do Yesus di bagasan parngolona. Alini molo di jakok kita di bagasan parngoluon. Dos doi majako Yesus. Wasa dos alana Yesus sinu nga mangulu di bagasan ngoluta. Jala nama jako Yesus pe dos doi nama jako amai. Nunga sada Yesus do ima amai. Jala nunga sada hita do Yesus. Hasada hota do Yesus. Tarida mai marhita hita na mangulu hita salhuna. Di bagasan hati gorang. Ni debata. Ano nagabi suku-suku damang dainang. Molo tapay di ayat 40 sadai. Isi do hira-hira panurirang. Padita do. Natarguar. Daw. Ale panurirang sa sitong na. Akasi ula hata ni debata. Jadi iko ni ma ulot tado hata ni debata. Asa targuar hita panurirang. Asa targuar hita partigor. Jala asa targuar hita majakon. Aka panurirang di bagasan parngolota. Ada sonaryo manginang. Dan ala na padita hami. Gudang no sonaryo nakaruas. Ni Tuhan. Mangalili ak kapaditana. Lang olo majakot ak kapanurirang. Jadi gudang no sonaryo ruas. Molo nang dipatu papartanya nga di bagas na gudang alasan na. Geleng bagas nami. Ariyaha mayo ka na asik. Ale marhite-hita hata ni Tuhan tung masay api de dolo tu hita. Molo olo hita majakon mata maui. Akajul manabukas do bagasta. Gabe terpasu-pasu do hita. Soon hata nala bataki do. Tamu mabuah pasu-pasu. Jadi molo tajakon nak kenarotu bagasta. Dos doi. Nama jalo pasu-pasu hita marhite-hite Tuhan. Nah, ale buhadu pamikirot na namangin-amanginang. Mungkin gabi gudang do katubu gijang ni roham. Alay di dokot Tuhan Yesus Kristus di hatan ni Tuhanon. Di bagasan ayat 42. Na penupun ay tabar. Sa tahu tu sahala sin akan namek meton. Ala targuar sisyaku ibana. Na tutusi tudu na hudokot Tuhamu. Dang namago upana. Kemudian Yesus memposisikan orang-orang yang benar itu sebagai orang kecil. Napatan namanginang, molo nunga targuar hita kaparbarita, akapartigor songon hatan ni Tuhanon, unang gabi idalata, paburnang-burnang diri. Tapi justru itu membuat kita untuk senantiasa patoru diri di bagasan parngolutas ganopari. Hurian nelonga di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Adong masada carita. Adong masalah padita. Na dimutasi. Tu sada inganan. Inganan kota. Gerijaon. Akajol manamora do na tinggal di gerijaon. Sada tiki. Manginongi maruha di padita. Buhado tutu akajol
na tinggal di gerejaon majakot aka parbarita na uli. Pas hari Minggu romay mana mar Minggu disi alai mar pakaian na maseburuk situ tu mapat ditaw. Tompang camping jelas sengaja imana mabani memang songan ima pemulung. Torhudul mapat ditaw parjolo di jolo. An Roma kasih tua di bereng ma disuruh matutonga. Nung disuruh pa imana tutonga. Nah ditonga pe disuruh memang tupudi. Baka sape makaluar ma padi tahun sen bagas joroi. Aladang anong majakot ibana. Ulu tahe naro di padi tahun ala songan lima pajalo-jalo ibana kan. Minggu bariku datong di ben mana songan ni. Tong dang adong majakot. Baru minggu patoluhon Roma imana. Mar mobil Fortuner. Mar pakaian na uli. Dua kali na asik. Pas masera terima. Doko padi taum ma. Ngatulu patulu halio no nau tu son. Alidang dijakok kamu na au. Odo pe hamu na majakot au dingganin na. Bingung masaluhu na, bingung makasih tua, bingung makaruas. Tidak nasida mana diga padi tero. Di pajojor padi taima. Na minggu nasal pu do minggu nasal punai. Na songon pengame nau marpake na maseburuk situ tu. Dang ditadahamuna au. Dang ditadahamuna padita akan aposo di Tuhan. Eko marpake na ulido hape akan aposo ni Tuhan ini. O magubara ni hapor siya muna nina. Tartopu adora masaluhu na mabigi jamita ni padita ditikima serah terima. Maila sendiri na sida. Ado mamadokon puasa pole kosong ini. Nadamang denang nelongan di bagasa tuata Yesus Kristus. Tudos-tudos do itu pagasan parngulot ta si senario. Gudang do hita patu paun hasit tongan tu akajul mana mora. Si tong rohat tajul mana more moloro ibarat tu bagasta tor luar biasa penyambut atta. Alihatan ni debatan yang mengajar kita. Sudinang julma di bagasan parngulot iko jakonodo dang marnida nida bu hita lama jakona sida. Ikot sitong do hita majako saluhuna jala porsi do hita ala na hita penunga di jako Yesus Kristus. Di bagasan saluhuna hagali do akahurata. Dang jol mana sikop pita di jako Kristus. Jol mana lea, jol mana gurang akahurangot. Jol mana ditolak portibion. Kita mendapatkan keadilan Kristus itu, kita mendapatkan kasih itu begitu luar biasa. Maka Kristus mau mengajak kita, firman ini mau mengajak kita. Asa totong selalu nakajol mana porsia. Nang di babali Yesus yang hamatian. Ikom maroha sitongan. Ikom mangolu asini rohani debata. Di bagasan parngolonan sigano pare. Dang be ibana marnida nida bohi. Dang be ibana marnida nida kasih humisik. Dang be pamerengan na. Songon pamereng di portibion. Ketika dia berada, aku ada. Tapi ketika dia tidak ada, aku pun tidak ada. Tapi kita harus katakan. Orang yang hidup dalam keadilan dan kasih setia Tuhan. Dia akan tetap ada bagi orang yang tidak berada. Dia harus tetap melakukan keadilan dan kebenaran Tuhan. Melakukan kasih setia Tuhan. Kepada setiap orang tanpa terkecuali. Soalnya kan hatanya Tuhanon. Nama jako panurirang. Upat dalot tado upa di panurirang. Lapatan na mulut jako saluhu na akajulma di bagasan hasit tongan. Songo nama jako Kristus dohita disi.
Jolma na mek na tabereng, alai anggo di debata dang adong jolma na mek do ima jolma na belga. Hapor siyaw na mek do hapor siyaw na belga ido na di ida ni Kristus. Tasuk kumanat namang dainang buhado parngolotta, buhado pajakenotta, jala buhado hita patudun hasitongan do lomo ni rohani debata. Alai diajari hita asa totok kita majakon salu na jolma, majakon Kristus patudun hasitongan, patudun holong ni debata, di bagasa ngolutta, di tonga-tonga rumah tangga ta, suang songoni, di saluh na humaliangta. Amen martanya kita. Moliate ma usob barua nami tuho Tuhan di sude dengan di basam. Di asini roham na totong di lehom tu bagasa ngolu nami. Di palaso hami taruli marhite-hite hatam. Ajari hami Tuhan maka ngulun hatamon. Di bagasan ngolu sigano pari. Di bagasan Kristus dia martanya kami tuho. Amin. Salam sehat damang dainang Tuhan mamas masuhita.